Molweni, kule ividiyo sakwenza i-least common multiple. So umbuzo uthi yintoni i-least common multiple, LCM, ka-15, 6 no-10? Ingcaciso ke ka-least common multiple ithatha kanye le ndlela ibekwe ngayo apha. Ufuna elona nani lincinci amanani afana ngayo eliphindaphindayo. Make sizame ke ngoku ukusebenza ngale nto. Sizawuzama ke ngoku ukucinga ii-multiples zika-15, zika-6 no-10, sifumane eyona incinci ke ngoku abafaniselana ngayo. Masifumane ke ngoku impindampinda, ii-multiples zika-15. Sino-1 times 15 ngu-15, u-2 times 15 yena ngu-30. If udibanise no-15 ibe ngu-45, udibanise nomnye u-15 ngu-60, uphinde udibanise u-15 ufumane u-75, uphinde udibanise omnye u-15 ufumane u-90, uphinde udibanise omnye u-90 ufumane u-105. Ukuba ke ezi azikabi nayo i-least common multiples, kungafuneka ukuthi uqhubekeke, kodwa okwangoku masibe sisima apha ku-105. Ezo ke ziimpinda zika-15 ezide zayo kuphela ku-105, kodwa ungaqhubeka. Masenze ke ngoku iimpinda zika-6, ii-multiples zika-6. Sithi 1 times 6 ibe ngu-6, sithi 2 times 6 ibe ngu-12, u-3 times 6 ngu-18, u-4 times 6 ngu-24, u-5 times 6 ngu-30, uthi 6 times 6 ngu-36, uthi 7 times 6 ngu-42, uthi 8 times 6 ngu-48, uthi 9 times 6 ngu-54, uthi 10 times 6 ngu-60. U-60 unika umdla ngoba yi-multiple ka-15 no-6 sebefaniselana ngayo. Nangona ke sinaye no-30, loo nto ithetha ukuba eyona incinci, ukuba besifuna eyona eka-15 neka-16 i-least common multiple, besizothi hayi ke ngu-30 sesinayo. Masiyibhale phaa ecaleni, sithi i-least common multiple ka-15 no-6, elona nani lincinci ke i-multiple ngu-30. U-15 times 2 ngu-30, u-6 times 5 ngu-30. So le u-30 lo yeyona incinci kuwo wonke la manani abafaniselana ngayo u-15 no-6, kanti yena u-60 yeyona inkulu. Loo nto ithetha uba ke ngoku i-LCM ka-15 no-6 ngu-30. Asikacingi ke ngo-10. Masibhale ke ngoku, ndiyabona uba mhlawumbi inoba uyabona uba iyaphi le nto. Sithi 10, 20, 30, 40, sesidlule kakhulu ngoba apha sesigqithile ku-30. Uyi-30 oyi-common multiple ka-15 no-6, futhi yeyona multiple encinci kuwo wonke. Loo nto ithetha ukuba ke ngoku i-LCM ka-15, ka-6 no-10 ngu-30. Yiloo nto isinika u-30. Lena yindlela eyi-1 ke yokufumana i-least common multiple. Make sijonge ngoku ii-multiples. Ujonga ii-multiples ezincinci and then ke ngoku ujonge abafaniselana ngayo. Into esizayenza ke ngoku, sawudlula sijonge i-prime factorization yala manani, kuze ke ngoku i-least common multiple yawo wonke la manani ibe yiyo ke ngoku i-least common multiple. Make sijonge ke ngoku ndikubonise ukuthi ndithetha ngantoni. Ungavele uthi 15 uyafana nokuthi 3 times 5. Yi-prime factorization ka-15 ke leyo. U-3 no-5 ba-prime. Sithi ke yena ke u-6 ufana nokuthi 2 times 3, yi-prime factorization ke leyo ka-6. Emveni koko ke ngoku singathi u-10 yena uyafana nokuthi 2 times 5. U-2 no-5 zi-prime. Apha ke sigqibile ke ngoku ukwenza. Apha ke ngoku eyona incinci i-multiple. Esiyifunayo yeka-15 no-6 no-10, kufuneke ibe nazo zonke ii-prime factors. Apha ke ukwazele ukwazi ukwahluleka ngo-15, kufuneka ube no-1, uno-3 oyi-1 times 5, ngokuba funeka ube no-3 oyi-1 no-5 oyi-1, ngokuba u-3 times 5 uqinisekisa ukuba linani elikwazi ukwahluleka ngo-15. Ukwazele ke wahluleke ngo-6, funeke ube no-2 oyi-1 no-3 oyi-1, funeka ube no-3 oyi-1. Sesinayo ke ngoku u-3 apha, yinto esiyifunayo leyo. Funeka ube no-2 oyi-1 no-3, loo nto iqinisekisa ke uba siyakwazi ukwahluleka ngo-6. Make ndiqinisekise ke ukuba le nto ilapha ngu-6, ngu-15, and then ukwazele siqiniseke ukuba sohluleka ngo-10, funeka sibe no-2 oyi-1 no-5. Ezi ziyi-2 ke apha ke ziyaqinisekisa ukuthi siyakwazi ukwahluleka ngo-10. So sinawo wonke ke ngoku la mane, u-2 times 3 times 5 unazo zonke ii-prime factors zika-10 no-6 okanye u-15. Yeyona mpinda ke incinci. Uze ke ngoku uyiphindaphinde, uthi 2 times 3 ngu-6, uthi 6 times 5 ufumane u-30. Noba uyenze ngeyiphi indlela, ndiyathemba ukuba ziyakunceda. Lena yesibini yona ikunceda kakhulu xa ufuna ukwenza amanani amakhulu okanye amanani anzima. Xa ufuna ukuphindaphinda for ixesha elide, nangayiphi indlela ke ziyakunceda ezi zinto zokufumana i-least common multiple. Enkosi.